Sihzangte pau le ei pau zong kilehbulh mahmah khat uh mai ve. Sihzang gamah crusade bawlin hong kisam, Sihzang minam bup siansuahna, amau a nam bupin bawl zo, ei namdangte in bawl zo lo. Amau thuamhang pausuante, Khristian a na suak masa penpente ahih mah bangin a nam bup siansuahna bawlin ah khitui gospel hong samin, ei sunga Khuptopa hun lai peka kha a tang a leng thei Sia Suang Khua Kam a kici khat om ahi ve. Khristian a suak masa penpen Pastor Thuam Hang i a tapa. Tuapa pen tua ei kamtuam pau banga pau ciang bek hi lo, leng thei ci mawk ahi ve. Khuasaka nipi ni zinga om pen lengto in Aizawl ah thu va hilh in ah, Mizo pau bekbeka hilh siam lua ci mawk ahi ve. Cikmah Mizo gam pai ngei lopi pen. Tua pana Suang Khua Kam mangaih ciah khuazanga zong kei uh kimu zo lo. Ni khat cianga a khualai tualpi uh ah hong om ziau mawk. Tua cianga a pana, Suang Khua Kam, tu teng kizongzong a nang koi-a pai na hiam a cih leh, Aizawl ah ci. Cika nong hong ciah na hiam cin, tua lai-a lampi hoih nai lo cia zan nih teitei lamkal ah a giah kul ahi ve. Zan halin a cih ding ahi ve. Cika hong ciah na hia a cih leh, denin ci maw. Ko lamah Sihzangte pen amau mikuh kal, J.M. Pau pute pawl maw, Zamangte ahi ve. Mikuh kal mi citak pawl ahih tak cianga a zuau hiam cinah paito tingteng in Mizo gama a hun zatna a cihte a va dong. Suang Khua Kam in tu teng hun hong zang hiam ci. Hong zang mah hi. Bang hunin hong ciah hiam a cih ciangin a ciah ni, zingsang lam khawng i lai a kimu hi ven, nitak lam om nawn kei ve aw ci takpi ahih cianga, tua cianga a leng thei hi ei cih pen pom bilbel in ahi hanga, Kha Siangtho a pom loin dawi lawm nei hi cin pulpit pia nawn lo. Aman pen kha thugen ahih ciang zak nop kisa veve in, ama khua khuasakten thugen dinga deih lo ahih cianga thuk laitenah thugen dia sam. Tua thu Reverend Thuam Hang in a theih cianga a tapa Suang Khua Kam kianga, Suang Khua Kam, nang mihaipi khatin Pasian pulpit na luah ding kilawm luah ahih maninah nang tangin keiman gen ning cin. Pai-in thuk lai biakinnah thu gen, bangmah ci nai lo, kikhop man. Pusuak in a biakinn kongkhenga a pai lian takteh Sia Thuam Hang a kam pana si leng mawk, sih sawm lian. Tua cianga Suang Khua Kam a tapapa pai-in, Pa aw, nang Pasian kha nial mawk na hih ciangin kha in hong gawt hi in thu ngetsak ning, si kei ni teh cin thu ngetsak. Amau mihai-a na sim kha ahih manin a gam a ding thu ngenin a sih dong ngenin ah, a sih zawh a sawt pekteh a guhsia kimu-in kipua-in khuasak a kivui. Tua pen 1997 in ah Sihzang minam bup siansuahna bawlin i gama Pasian kha a tang masapa Suang Khua Kam, kha nin kha gilo ci-in ah i pom loh thamanin tun Sihzang minam sungah 2097 kum ciang Sihzang khangno 206 number 4 le zu in hong thahsak ta hi. Pasian mipa i nial thamanin ah Sihzang khangno 206 si hi hang cin mawhsutna kinei in ah, khitui in biakinn sual a kawtsak dongin ah kapin ah thu kingen hi. Tua ahih manin ute naute, tu tungin ah huihpi a daisakpa Pasian kha nidangin ah sang zo lo mah hi hang. Nungzuite zong amau tuanna gunkuangah Jesu om lo hi. Zingsang nai 3 le nai 6 kikal a mial mahmah hun laitak hi se ci ciat ahi ve tua hun pen. Mial cih taka mial bekbuk, mial bekbak, mial ngeungau. Nak mial lua kisa mitsi leng vak zaw hi zezen. Nak mial di ven tua mialna pen. Huihpi hong nungta, gunkuangah tui dim dedek kei, gunkuang tum dedek kei laitakin ah amau lam manawh in ah kimutel lo vom malmal khat amau lam manawh in pai mawk ahi ve. Amau gunkuang tung panin a et ciangun ah leitung mit tawh kua hiam cih khen thei lo ahih manin nungzuite lau-in nakpi-in a awng uh hi ci. Bang hanga awng? Ha! Ai, sikha hi ei, ci uh hi, ci mawk ai ve. A thukim lo khat zong om lo. A muhpa uh pen nungzui upa 12te in, saptuam upa 12 in kithukim takin, sikha ahi, ci-in a vekun vote khai tek uh a, a thukim lo om lo, a vekun sikha hi, ci ciat uh hi. Ahih leh a paipa sikha maw, a muten mukhial hi zaw maw cih ngaihsut ding kisam hi. Jesu taktak va pai hi napi-in, mutel lo mawk uh ahih manin, kha mit tawh en thei lo mawk uh ahih manin, lei mit tawh et uh te bel mial lo mahmah ahih manin ah, tel lo uh ahih manin, tua Jesu takpi pen kha nin ahi ci-in kithukim takin awng uh a, ahi hangin tua pa pen kha nin hi lo hi. Jesu hi. Dena hi tak dima hong diangsak ziahziah pen Jesu hi. Halleluiah. A bah gawp thungenngen nupi teng zong tutna ngah loh ding lau-in tukei kai lo dingin ah, Pasian a kiphatte pusuakkhia dingin hi ah, Topa phat ziahziah ding. Na inn zin uh pen samek kai, sik ek kai gawp ta ahih tak cianga, a starter tawh kinuh kihingsak zo nawn lo ahi ve. Nidang lai-a behiangte garite dan ahi ve. Jeep pen hong lui luat tak cianga a tawhtawh ki start thei nawn lo ahi ve. Tua cianga bang ci, sik kawi ngiungeu, ko lamah handle peina kicina handle. Tua a sik kawi lakhianah denteh engine tha tawh pai lo ding kisa, mihing tha zat phot kul ahi ve. A hat tangvalten a mai panah pei ziahziah, pei ziahziah hi mawk ahi ve. A den cianga engine hatna zang lo ding kisa, mihing tha tawh pan phot pei ziahziah. A hun khat tak cianga i peipei le bel, rin hong cih lian le bel, mihing tha kul nawn lo, a sik kawi lana a mai-a koihna koih ina, tua khitteh a tunga tuangin a engine tha tawh kipai ahi ve. A hiang a khawl phot le bel, a tawhtawh hing thei nawn lo ahih ciang mihing tha zat kul ahi ve. No Lamkate kha a dahpi hi ta. A sik ek kaipi hi ta. Na engine uh lui lo ta. Engine oil khawng kilaih ngei nawn lo ahih ciang vom gawpin a engine hing pak thei nawn lo ahih ciang Lamka khamite kha engine pen kha tawh kipei pak thei nawn lo, tawhtang tawh. Jesu nang hong it ahi cih khawng tawh tha kingah zo nawn lo. Tua cianga handle pei kul hi ta hi ve. Tua cianga na lawp ah na lawp kei zong a mai-ah hong paikhia suk ding, handle pei phot ding, he ce, he ce, he ce, he ce, ce khawng cici phot ding. Mihing tha tawh peipei leteh kha tawh hong kizop vanglakte tawp thei nawn lo dinah kei hong heh zezen ding. Khawl phot un, uang luaute a thu gen phot ni hong ci ding. No kha kum luipi pen na tutpihpih mawk un bang cih ding. Tua ahih maninah tun zingsun le nitak bek hun nih bek nei lai ih cianga, zingsun ahi zongin